Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Berita keterubah, bala pengajar di Sarawak ditangkan majakka pengeransing bejalaika pengawa diri sereta mekuhka ulah integriti enda ngira penatai enggau bansa, jalai pengarap, penemu tauka ideologi nyengkaum penemu ba politik. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datu Abang Openg madah, kebuah pia ketegal menua tu semampai ngandalka bala pengajar mujur ngajar lalu ngembing nembiak nempa penyulut. Kita perlu menyedari bahawa peranan guru di sekolah sekarang bukan hanya sebagai pemudah cara dalam penyampaian ilmu pengetahuan dan kemahiran kepada para murid, tapi turut berperanan sebagai pembimbing dan pembentuk insan yang beretika, mempunyai nilai moral yang tinggi serta kepercayaan yang utuh kepada Tuhan berlandaskan rukun negara. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Pengerami Hari Pengajar ke 51 Renggat Nengeri Sarawak ti berambaika jaku Guru Tunjang Sekolah Sejahtera ba Dewan Suarah Limbang kena Hari Empat. Kelimpah ari nya, Premier Sarawak mega madah bala pengajar enda ulih nyeliahka diri ari napi ubah maya hari tu lalu ulih mai nembiak ngerembai sereta nyungkakka pengerindu, pengelandik enggau pengulih ngembuan runding ti kritis enggau kreatif. Saya juga sedar bahawa peranan utama kerajaan Sarawak ialah memberi sokongan kepada agenda pendidikan kebangsaan. Yang kurang kita tambah, yang perlu kita wujudkan, yang sudah ada kita rekayasa. Semuanya dengan tujuan untuk membolehkan pendidikan di Sarawak berdiri sama tinggi dengan agenda pendidikan di peringkat kebangsaan demi kepentingan anak bumi Kenyalang. Sama bela datai ba pengerami iya nya bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang, Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Dua Malaysia Datuk Hasbi Habibollah, Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, Kaban Kunsil Nengeri ADUN Batu Danau Paulus Palu Gumbang enggau Direktor Opis Pelajar Sarawak Datuk Doktor Azhar Ahmad. Berebak enggau nya, Premier Sarawak bela madahka Yayasan Sarawak deka meri bantu belajar ngagai tiga iku nembiak ari Limbang ke nyulut ba Peresa Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia, STPM. Ku iya, tu nyadika kelai basa Perintah Sarawak ngagai pemeras nembiak ngulihka pemujur ba peresa nya. Tiga orang dari Limbang, iaitu dari Sekolah Kubu, Sekolah Menengah Kubu dan juga Sekolah Menengah Merapok. Dua dari Kubu, satu daripada Merapok yang telah mendapat keputusan yang cemerlang dalam STPM. Betul lah pengalaman. Oleh itu, kita akan memberikan biasiswa Yayasan Sarawak kepada kedua-dua mereka bersempena dengan Hari Guru di Limbang ini. Nambah ke jaku iya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah, Perintah Sarawak nengah Yayasan Sarawak enggau Opis Menteri Bekaul semampai deka meri sukung enggau naka alah ba tuju nempa rebak baru ke mujur seririh enggau pengelantang pengidup ba bumi Kenyalang. Ba pengerami nya mega, Pang Sin Nan ke udah pinchin ngajar dituku ke nerima gela Pengajar Chunto 2022. Tu bepun ari peneleba enggau pemujur ke udah ditempa iya ngelama tu. Kelimpah ari iya, Datuk Sulaiman Sulaiman Wak dipilih nyadi tokoh kepimpinan pendidikan. Basa nya disuakka Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Pang Sin Nan udah pinchin kena 1 Mac 2011 kala nerima gela pengajar nyulut gred HC ketegal pengelandik iya matak pengerindu bala nembiak belajarka fizik nyentuk semua nembiak diajar iya bulih pemutus ke nyulut ba peresa. Pia mega Datuk Sulaiman ke udah gawa ba pengelama 29 taun. Iya keterubah nyadi pengajar sebedau dipadu nyadi prinsipal ba lima buah sekula sekondari sebedau nyadi direktor lalu diatu nyadi Sekretari Suruhanjaya Perkhidmatan Pelajaran Malaysia ba Opis Menteri Besai. Berita nangkan ke tu, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan betuai ke Delegit Perintah Sarawak ngatur penemuai basa ngagai Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di Perdana Putra Putrajaya kena Hari Empat. Tuju penemuai basa nya deka nerang ngagai Menteri Besai bekaul dagang Sarawak di ASEAN ba sektor kuasa ulih dikena baru. Sekeda ari randau maya nya nyengkaum pengawa Sarawak ngamatka komitmen Malaysia ba Sempekat ASEAN Power Grid ke udah disain ba taun 2007. Pengawa sehari nya bela disempulang enggau pengawa mantaika projek ke dilanggur Sarawak ba sektor kuasa begulai enggau menua ASEAN baka Singapura enggau Indonesia. Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan maya nya mega minta sukung Menteri Besai ngambika projek nya ulih dipejurai ba renggat perintah iya entara perintah Malaysia, Indonesia enggau Singapura. Bela bisi datai ba pengawa tu iya nya Sapit Menteri Kuasa enggau Pengelikun Rampa Menua Sarawak, Doktor Hazland Abang Hipni, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pengatur Ekonomi enggau Pemansang, Datuk Doktor Mohamad Abdullah Zaidel, Tuai Pegawai Eksekutif Sarawak Energy Datuk Sarbini Suhaili, Penyanding Penemu Mintred Datuk Naroden Majais enggau Sapit Luyar Besai Sarawak Safri Ali. Berita udah tu, Unit Integriti enggau Ombudsman Sarawak Opis Premier Sarawak, Unions, deka besaup enggau Universiti Antarabangsa Islam Malaysia, UIAM, nyidik sereta nyerungkai pengulih ke baru ke tau mai Ombudsman nyadi pekara ke besai guna ba menua tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Datuk Moksid Diraja Doktor Juanda Jaya madah, Perintah Sarawak ngemeratka pekara bekaul integriti enggau Ombudsman alai udah numbuhka penuduk Menteri Integriti enggau Ombudsman ba taun 2017. Ku iya, udah pengawa bepilih besai nengeri Sarawak PRN ke-12, portfolio integriti enggau Ombudsman majak dikeringka agi lalu dipasukka ba baruh pegai Premier Sarawak. Nerang enggau nyemetak maya nemuai bekaul pengawa nya empai lama tu tadi. Iya madah, Ombudsman mega ulih digagaka nyadi penerit adat ketiga lalu nyadi pelasar rayat mutarka penanggul sida ngambika enda kiruh ngelawa kot. Kelimpah ari nya, iya madahka Sarawak bisi 166 Pegawai Integriti Betauliah, CEIO, ke mega pemadu mayuh di Malaysia, nyengkaum semua agensi perintah nengeri enggau kompeni bekaul perintah. Nangkan nya, Rektor UIAM Profesor Emeritus Tan Sri Dato Dzulkifli Abdul Razak madahka diri ngelaluka kerejasama Unions enggau UIAM ba pekara bekaul Ombudsman. Berita diteruska Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Negeri Sarawak, Muden, udah nerima 23 penyereta opis enggau agensi raban inovasyen enggau kreatif, KIK. Sapit Chairman KIK Renggat Opis Menteri iya, Hairiani Mohamad Ismail madah, sida tu nyengkaum Opis Tanah enggau Survey, JTS, Opis Kampung, Opis Pemansang Kayu Ramu Sarawak, Pusaka, enggau Sarawak Forestry Corporation, SFC. Pada konvensyen KIK yang dianjurkan di peringkat kementerian pada julung-julung kali ini, pihak kementerian telah menerima sebanyak 23 penyertaan kumpulan KIK yang telah disaring di peringkat jabatan dan agensi, iaitu 13 penyertaan dari Jabatan Tanah dan Survey, 5 penyertaan dari Jabatan Hutan, 3 penyertaan dari STIDC Pusaka dan 2 dari Sarawak Forestry Corporation. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nutup enggau nyuaka Trofi Inovasyen Pekit Konvensyen KIK 2022 renggat Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri di Kuching kena Hari Empat. Hairaini madah sekumbang 2 hari konvensyen, mayuh buah penemu enggau inovatif ditempa ari projek ke udah dibantai raban KIK sereta ulah besemekih ulih dipeda ba bala penyereta ke tau bendar nyaup mutar penanggul ke ditapi opis enggau agensi. Ku iya, pengawa ngatur konvensyen KIK nya nyadika chara dikena mai raban KIK ngambi bagi ba Pekit Renggat Sarawak Civil Service Innovation Convention Award, SISCA, ila. Berita kepenudi ngalih hari tu bekaul ubah ngagai Akta Kereja 1955 ti ngurang penyampau jam gawa ari 48 jam ngagai 45 jam ti deka belabuh 1 September ke deka diatai di Semenanjung Malaysia. Tu bepun ari Sapit Menteri Orang Gawa Datuk Awang Hasim madah ngagai Dewan Negara ubahnya deka nyaga pengelantang orang gawa nitih ke Konvensyen Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO. Taja pia di Sarawak, ubah ba Akta Kerja 1955 bekaul jam gawa nya empai diputus ke. Ngau nya, Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, bisi ngerandau mensia mayuh betanya ke penemu sida senentang perkara nya. Asa wajar lah mun di Sarawak tu. Depend dengan sidak majikan mau bagi tu, mun sidaknya mau extend ya 3 jam ya dibayar OT lah, berbaloi bagi kita masyarakat tu lah. Ada yang orang berumah tangga bah susah mau kerja lebih masa kan. Dapat ujung-ujung minggunya dapat spend dengan family, dengan anak-anak, dengan keluarga. Bolehlah, wajar juga. Depends on the company. If maybe for less hours, maybe it enhances creativity. But then maybe for some companies, they need more hours. Or maybe it depends. Yeah. Okay, minus the hours, I think maybe they have more time, and then maybe sometimes 9 to 5, you'll be sitting down there. You have deep work, maybe it's just for a few hours, and then maybe you get less time for work. Maybe you can enhance your creativity lah. But then for certain type of job, maybe you need more hours there. Like for example, sales or what, there's no hours lah. Bagi pendapat kami, wajarlah benda tu dilaksanakan di Sarawak lah. Sebab bagi kami pun, mun masa bekerja kena itu pun Isnin sampai Sabtu. Okay, mun dilaksanakan yang 48 jam ke 45 jam ya sangat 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 bagus lah, sebab kami orang pun bagi yang bekerja macam kami orang untuk di sektor swasta, kami orang akan ada lebih masa dengan family, dengan kawan-kawan and boleh lebih masa untuk masa sendiri lah macamnya. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bergulang aku, Donelang, berita ke sila lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kawan bak portal ukas.sarawak.gov.my engau UKAS channel di YouTube. UKAS #BerkongsiPenerangKeAmat. Thank you.